Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Sei hei ni aniu meic guayna khang Ravguangc rui pum gay ra rih gaymei tiilou datna sei, mi tuang online ministry khou Ravguangc tuang lat meic guayna kathay nchamc dat khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta Ravguangc daina thuanc ku e. Zauclou bammei guay khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw kandiu. Kumna sei tuang tingmei khou ai ruina meic guayna khou satowlou nimei tuang latbam ruina loneliness, pamrey makna bam simei twna sa khang the aniu laa khou thu. Mi tuang latbam khou aniu meic guayna mata khat kum thay nchamclou khou. Kumna sei hei aniu tuang pary ta nkhaloumei sina aniu tuang tauna swmei Tinailiu, tanchuina nuh gaymei tuang lu kabah gaymei swlou kamei khang daina thuanc ku e. Swlou kamei, nkinglou kamei maansei kaguayna khou Kaipouc Ravguangc ruina mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Asei hei mi tuang baanv kandih kabam kathuicna khou loneliness, karana kapam makna bam simei tuang problem hei mpeyna kandih kabam kathuicna khou patna bam e. Nang tuang loneliness, mi hei diu simei ni kazauh the, zaeng simei ni kazauh the. Rammei thei aniu khou ruprian khou rui du ta lana nang rana ntai la khou sai tei nai tom sw bammei, lonely sw bammei ti hei tabui zaeng khou rui cho? Takumhmei tei mi tuang loneliness ti hei ngam nina, takumhmei tuang thiak khou sw e tei mi tuang loneliness hei amak nuh puni cho tw tuang meic guayna mata khat kumna kathay nchamclou khou tw tuang the. Aniu meic guayna khang azat thangc rui pa palou nimei hei Kalumlu 102 tuang 6 le 7 tei meic guayna khou kumna pa palou ni e. Ai hei tazik ramv khou bammei puakmang kum the. Meic lungc takna ganv tazik chik chikloumei bam khou bammei puakmang kum the. Aniu nruangclou khoumei puakmang hylou liang kaneina bammei, mei tiki English khou zauc e thu pelican twmei khat kazauh e, dui ruai. Ai zipri thui mak khe twna sa e verse 7 khou tei. Ai hei kainam khou karana bam sina bammei nruayna kum e. Hei twna ni nruangclou khou nruayna kum the ni hylou e, mei tiki English khou thu sparrow twna sa e. Tingkana, kainam khou bam sina bammei tingkana kum the. Mi tuang passage khou zaucmei ganv khou David ti hei, ramei Psalmist ti hei zauczih kalakmei rui kata zauczih guangmei ganv khou, kata swluai khang guangmei ganv khou, kamei hei kalungning bak lana khatni kapumc swan kei lana, David tuang panty khou, mi tuang Psalmist tuang panty khou kamei hei mpeyna katuang lungning swan kei the. Zauczihmei nunc guay rui kata attack sw guangmei guay hei kamei kalung ryanra lana Ravguangc khou nkhavlou khang mi hei huayneymei tuang laa kang e. Kumna mi khou hei zauc e thei, verse 6 khou ta sa kamei kumna, I am like a pelican twna sa e, of the wilderness. Pelican samei hei aniu kalap pa kei kamei nruangmei tuang Bible khou thu puakmang, puakmang twna kanei hylou e. Mei tei pelican twna samei hei tazik ramv khou bammei dui ruai kum the tw tuang e. Dui ruai kamuang, kamun zuak daihmei kakha khou kakhou naimei za ta tei pelican twna aniu guay kum thayna e. Kumna David hei ne, kamei hei desert, kum wilderness, tazik ramv khou ramh akhatna sini makmei tuang bam khou, tu khou ni mak, zang khou ni mak, sipung ramv nsinmei tuang ding khou bam bammei dui ruai de kumna kamei hei lonely sw the. Ai hei puakmang kum the. Sipung ramv khou bammei tuang puakmang kum the tw sa e. Sipung ramv khou tabui tuang nai dat puni bo. Kamei thingnui pa nu mak ge, kiruai tharuai khou khatei guanglou ra puakmang tuang ta khang mak ge, karana bam si lana bam bammei tuang puakmang kum the tw sa e David hei. Hei tang khou rui verse 7 khou zauc kei thei, ai zip ta ngam mak khe, ai rak thangc the, alung ryanramei rui, atuang loneliness, adiu simei rui, apam arai makna, atuang ryanramei hei ai zip kei nuh mak khe. I am like a sparrow alone on the housetop twna sa e. Twna ni nruangclou khou tei ni nruayna twna sa e, tiki mi twna particular swna kainam khou bam sina bammei ti ta de, kainam khou bam sina bammei tingkana kum the twna sa e. David tuang panty khou loneliness kamei hei ne zauczih kalakmei rui, katuang pamrey nunc guay rui kata athung guangmei ganv khou kamei hei lonely swmei tuang ganv hei laatow lana mi tuang kalummei tuang ravsuai hei kamei rui kalummei tuang e. Kumna mi khou zauc e thei, David ruina katumcna tigaylou khang Ravguangc khou huayney kan e. Verse 1 le verse 2 khou zauc kei thei, aniu mata kha outline zauclou e thei, tang khou verse 3 khou rui 11 phau zauc kei thei, kanganv tangcna karam ryanra hei, ryanramei kanganv tangc the. Desperate situation twna sa e. Gang makmei tuang panty khou, atuang panty mu ai thei sini nuh the, ringc bam lana gang mak khe ni twmei tuang panty khou David hei kamei lungctowlou kan e twna sa e. Kumna verse 12 to 23, 22 khou zauc e thei, Ravguangc khou kamei ryanrana tabui tuang azuh Katuang frustrate swmei tuang, desperate swmei tuang panty khou lungc bam sini, karam lwm hei Ravguangc khou karam lwm hei kamei kachan mak ge twna sa e. Karam lwm tei kachan mak ge, suai makna Ravguangc rui neih khat thu khang nkhalou dat puni de, Ravguangc rui khang gaymei tuang talou dat puni de twmei hei David tuang lungning khou kamei ryanramei katuangmei loneliness katuang panty khou lungc tow bam sini, karam lwm tei tabui nungc sini kamei amaan mak ge twna sa e. Hei tang khou rui verse 23 khou rui 27 khou zauc key dat ri the. Maansei panty hei thu kamei rui kakhanhmei dui dunna de. Atuang ram ryanra hei thu mata khatna khang de. David rui kakhanhloumei hei. Kumna mi mbaanv kandih hei maan kani de, mata khatna khang de ring bammei ta khe. Tiki Ravguangc hei thu tingsaengzaeng nai bam puni de. Ravguangc rui kata suai makna neihla zaeng gaymei tingsaengzaeng neihlamei tuang panty khou kata lungclou puni de twmei hei David tuang lungning khou nai e twna sa e. Hei tang khou verse 28 khou zauc e thei, nkhamh khou, nkhamhmei nungc guay thu, zai in the end, Ravguangc daeng nunc guay thu suai makna mi tuang mbaanv khou ryanra ni bam sini, thei thangc katuang neihla, katuang ryanramei katuangmei guay tei neihla mbaanv thaymei tiguatlou dat puni de twmei hei David tuang lungning khou lwm kak kakmei kamei lwmloumei tuang maansei timei thu katuang loneliness, kaniw simei kakhang karana kapam karai makmei tuang kaganv khou lungclou lana kamei lungning ryanramei rui padik, azu padikna lungc bam sini, David tuang panty khou mi tuang Ravguangc rui na nkhavlou puni de twmei tuang diu gaymei, Ravguangc thu tingsaengzaeng Ravguangc de, aram ryanra thu asei ai lungcsina bammei, apam arai rui ta zauczihna bammei mata khatna khang de, maansei guay tuang mbaanv khou tuang panty hei ni mata khatna khang de, Ravguangc thu tingsaengzaeng Ravguangc pui zaeng khou rui ai neihlana lungc dat puni de twmei diu gaymei David kalatowmei ganv khou kakhou loneliness, karana kapam karai makna kamei kadiu simei kaganv khat sini kamei mak ge twna kabangc khou aniu guay how e. David kumna aniu guay ni asei ai mata khat ryanrana bam the. Aram ryanra e twmei tuang mbaanv kandih maansei panty dui dunmei tangmei ta khou ryanrana bam the. Ai akhanglou lana, tabui bui sini ai rih ngammei tuang panty khou lungc lana tingsaengzaeng neihlamei tuang panty, Ravguangc rui akhang neih khat kiu, atuang ryanramei guay hei neihlamei khou tiguatlou dat nimei khang ta ai machutna neihlana bam ne twmei tuang aniu mi tuang machun hei diu gaymei di mak khou rui na, asei hei nang tuang loneliness, nang pam nang rai makna nang diu sina, nang khang ryanra kukmei ganv guangmei ganv khou nang tuang loneliness ta tii amaan khang, asei hei meic gaymei rui na drugs, alcohol, sexual immorality, gambling, sandui salan kei rui na palup talihna bammei, even mi tang khou rui na hei guay tei rui na ngam mak guangmei ganv khou, nkhamhmei ganv khou kamei suicide swna lungc kamei hei aniu guay how e. Katuang loneliness ta tei tina nthalou khang, katuang loneliness tei tinailou mak khang, katuang loneliness khou rui duak khang kamei rui mi guay hei pu tu lana zauh zang lana simei tuang kheiliak khou lungc e thei katuang loneliness tei maan pung e twna asei maansei guay rui taanna bammei ganv khou katuang result tei simei khou nganvlou kan e tei aniu guay how e. Kumzaeng khou asei ai meic guayna khou question thalou nimei thu, why loneliness? Why lonely? Nang tabui zaeng khou rui nang bam si bam tuang, nang bam si khang khat si mak ge tuang e. Isaiah 59 tuang 2 khou kum sa e, sin make us lonely twna sa e, because we separated from God. Aniu tuang paap rui na aniu Ravguangc daeng khou tuanc guangna lungc ngam ti mak thu, Ravguangc khou aniu duna lungc ngam ti aniu hei lonely sw thena, Ravguangc le aniu maniat nana lungc nuh mak tuang, Ravguangc daeng khou nang ni guang nuh mak, Ravguangc ni nang daeng khou guang nuh mak. Kumna thu nang hei nai tuang, nang hei lonely sw the tuang e. Kumna thu nang lonely sw e tu thu nang khou paap nai tin the twmei sa twna kai twmei twna ai salou ni e. Ravguangc le nang nei kakhou rup sw nuh ti mak zaeng khou, Jisu ta nang duang nuh ti mak zaeng khou rui nang khou loneliness nai tuang e. Aniu lu swanna bam e, make friendship with Jesus. Jisu pam swmei adih gay cho? Jisu pam swmei adih gay, ai kummei swanmei rui, kakummei baihmei pam gay cho, tingkauh khou nai lou ta. Jisu hei apam tingkauh suai pu khou, neihlamei sw langmei timei pang kiu kamei na de. Jisu hei abam tingkauh tuang bam e. Ani kam gaymei tuang gaychamv, Jisu hei abam kiu e. Jisu hei apam e, tingkauh tuang pam e tw sa e. Kandih khou na ramei Jisu ta aniu pam sw bammei hei tingkauh thangc nganvna aniu Jisu ta pam swna aniu khou loneliness, meic pam meic ray makna, meic diu simei, zaeng simei, tabui nungc si nai dat makna duang bam nimei Jisu Khrista hei aniu tuang pam e tw tuang the. Ta nang sei, Jisu Khrista ta nang ai aniu rup sw kan e thu, aniu tuang tuangda sw kan e thu, tabui nungc si ne aniu loneliness na, pam ray makmei swna nang tumba zangba lana, gambling sw lana, simei tuang ram khang ram lu ta lana aniu lung dat bam khang tabui nungc si nimei tei mak ge tw tuang e. Jisu Khrista ta nang pam sw diu, kum kan the nang khang bam simei nang tuang loneliness hei tabui nungc si nai ni tw ram mak ge. Kum zaeng khou rui sa hei Psalmist na saloumei kumna, ryanramei azu ariuna lungc bam nuh e, kum bam sini, katuang panty khou kamei neihla zaeng gaymei tuang panty khou suai makna kamei hei lungctow dat puni de twmei tuang katuang machunmei, katuang diu gaymei tei nai kamei kum. Aniu ni nang asei mata katuang guay kandih khou lungmei zaeng khou syan dui mak bam nuh e, nang pumc khou suan keyna bam nuh e, nang rup nunc guay rui nang ta galou bam nuh e, nang lungcsi ryanra timei zaeng khou rui, nang lairik ni sw hei kumna zaeng khou rui nang rummei nunc guay nang khou rui duna ta bam puni nang kakhan bam nuh e. Kummei tiki mei tei tu mata khatna khang de twna sa e, Psalmist samei mata khatna khang de. Mi tuang zaeng simei mikdui kamei ryanramei kaguay tei neih khat thu nang ta mi tei neihlamei mikdui tiguanglou puni. Mi tei rui nang ta tii neihlamei tuang panty khou nang khang thay e thei, Ravguangc ta nang rup sw e thei, Jisu Khrista ta nang pam sw e thei, nang mi tei suai makna neihlamei tuang panty khou lungctow dat puni de. Nang tuang panty khou sei David rui na tazikramv khou dui ruai pelican tuang panty kumna lungc bam nuh e sei hei. Ramhmei tei sipung ramv khou pukmang ramh khat sin tu tow khang mak lana, palik phik phikmei tuang bam khou dungcna bammei karana, dungc bammei tuang pukmang tuang panty khou nang lungctow bam nuh e. Ramhmei tei kainam khou karana kapam karai makna bam sin dungc bammei tingkana kumhmei tuang panty khou nang ni lungc ariu bam khwan de, ai ni lungc ariu bam de. Nang tuang loneliness ryanramei katuangmei lungning khou azu kungmei guangmei ganv khou, kandih tuang thala, ramhmei tei napzauh khou, drug khou, nang tuang loneliness ta tei tinthaklou khang tei nang lung e tei thu, tabui nungc sinimei tei rui ngammei tu ram mak ge. Nguay, mata khat napzauh tuloumei ganv khou nang tuang loneliness, nang diu simei, zaeng simei, ryanra katuangmei minute asa khou nang ta tina relax lou bam nuh e. Tiki mi tei relax loumei tei, gay padatmei tei tang khou nang khang mbuna saruk kanei nang khou loneliness nai hei, nai hei na most lonely tuang panty khou nang ta tiilungclou puni e twna sa e. Ravguangc khou nganglou makna napzauh khou, tumba zangbamei khou, ramhmei tei tupang tuna tuang thala khou nang lungclou kan ni thei, nang tuang loneliness tei amaan pi la thay makna nang khang mbumei tuang puri, mbumei tuang nang pam nang rai makmei tuang panty khou, lonely tuang panty khou nang mbuna lungc puni e. Kummei zaeng khou kandih khou lonely swna bamzih khou rui, napzauh zangna bammei, ramhmei tei drugs pu thu tuna bammei, pu kamna bammei, ramhmei tei sexual immorality. Tiki mi tang tei thu nang mi tei rui nang ta tina loneliness tei tina maan ngam mak rap twmei ganv khou ai hei ringc bam lana sa di the ni, frustrate swmei tuang, desperate swmei tuang panty khou nang lungclou lana, suicide lana sei mi tuang baanv kandih khou patna bammei kaguay hei, kamei rui na lonely sw kaimei ganv khou Ravguangc khou nganglou makna, baihmei tuang source khou, baihmei tuang means khou ngangloumei ganv khou katuang panty tei suicide swmei tuang khou nganvlou kanmei tuang e. Kummei zaeng khou nzianmei nunc guay, nang kandih khou lonely sw zi khou rui nang meic kuam khou tingsaengzaeng tingsaengzaeng lonely sw nang lungc puni e. Samei sw samei kumna nang ai hei ryanramei katuangmei zaengsimei azu ariu bam sini, Ravguangc khou lwmloumei tuang panty khou lwmlou, Ravguangc rui suaimei neih khat thu atuang zaengsimei ryanramei katuangmei asei arana lonely sw bammei hei Ravguangc rui tii neihlamei khou ata tiiguatlou puni de. Nang tuang ramlum tei tut makna nang ryanra kaimei ganv khou, zaengsi kaimei ganv khou, nang khang suangduang makmei ganv khou, napzauh khou, pu khou, kandih tuang thala khou nganglou makna Ravguangc khou nang nganglouna lungc e thei, neihla zaeng gaymei tuang panty khou tingsaengzaeng nang diusimei makna, zaengsimei makna, nang rana nang pam nang rai makmei tuang panty khou ramh makmei loneliness khou ram makmei, neihla zaeng gaymei tuang panty khou lungc ngam puni e. Kumzaeng khou aniu Ravguangc khou nganglou khou, pu khou, napzauh khou, kandih tuang thala khou nang tuang loneliness tei mbaanv khang rui tabui nungc sini nang nganglou riu, mi khou diganlou riu, Ravguangc khou nang tuang puatrit kaguay diganlou lana nang tuang loneliness tei tiikuaklou khang Jisu ta nang pam sw khou, apam sw khou twmei hei meic guayna khou kariatlou nimei tuang the. Chuloumei kathuicna khou Ravguangc rui na nang tuang loneliness tei laaganloumei sw kandiu tho, neihla zaeng gaymei tuang panty khou laatowmei nunc sw kandiu tho. Salou nimei tuang the, meic guayna ta thuanc ku the. Amen.